Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu tudewooko 15 dei fu februari di pasa de president Chandrikapersad Santokhi tyari kon a fesi a ini Guyana san na a pakiseli di a abi nanga san a abi anga a pisi fu energie. A teke paati na wan gaan kuutu, wan konferensi di e abi te maken anga energie a ini Guyana. Na so a tyari kon a fesi taki Saanan anga Guyana kan yeepi goontapu fu abi bun energie, gusontu energie. President Chandrikapersad Santokhi anga en onen fu Barbados, Mia Marr Mottley, dan den sidon taki anga makandaa, den poti ede kon na wan fu taki abaa a wooko makandaa fu Saanan anga Barbados. Munde 14 dei fu februari da den holi a taki makandaa ya a ini Guyana. Na ape president Santokhi tyari kon a fesi taki World Bank, IDB nanga IMF e yeepi Saanan fu komoto a ini a olo di Saanan de. Dan den sa moo abi ruimte fu voer projecten uit. Na so Granlanti e piki kon de taki den tu president ya taki anga makandaa. Na tapu munde 14 dei fu februari di pasa de, dan a verander management team fu Korps Politie Saanan, dati na den sikowtu, dan den seti en. Na minister fu Justitie anga Politie Kenneth Amoksi ne en installeer a wookokulu ya so, wan management team. Fo bigiman fu sikowtu de a ini a management team ya so. A wooko di den mu du na fu solugu taki a Korps Politie Saanan go anga fesi. A tekort aan personeel, dati wani taki wookoman di den no abi, den mu fende en, ma soseefi tu den mu kon anga leli gi den sikowtu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.